amalimbaso ndithu nayo kwambiri mafuna tingomvetsetsa kunena kuti mululu umenewu amadutsa momwena mwake motani komanso adali olimba motani ndi Dr. Kaliate apa choyambirira pepani Dr. Kaliate pepani zikomo ndiuzozonena kuti ubale wanu ndi abanda unali ubale ndithu wakanthawi kwambiri namazacheza ndithu pambali ndipo chachiko chimene munadzandifotokozera nchonena kuti inu ndi mwana wa mmodzi momwe ndi wa mmodzi momwe nabadwa ine ndi wabalaka nofi so being mwana wa konkuno tikukula choyambirira kunali kuzikonda nyimbo zawo ali mu Hallelujah Band tikukula ukapanga maphunziro ataona kuti takapanga medicine professionally I'm a clinician and public health officer so ananditana kuti ndikuona ngati uzilangiza banja langali kunkhani za health that is asanayambe kudwala so kwambiri mwanguti mwina tingoyeza mabibi ndi zina zote atayamba kudwala panali ulangizi malingana ndi mmene mwina akudwalira ngati akudwala za mafupa atalangiza kuti apite kwa dokotala wa mafupa I remember anapitako kwa Professor Nyengo Nkandawire malinga ndi vuto la magauti ndi zina zote na issues ena atalangiza kuti mwina apite kwa Professor Wilima ku mwayi wathu olomene amanyamuka maulendo siyana mapita ku South Africa kude kuti each and every time timakhala limodzi komanso mwina ena sakuziwa munthu iye amakondedwa kwambiri mnyumba umu muli dialysis machine imene anzawo akuita anasonkha kupanga ndalama kuti amandiuza kuti kuyenda zuma ndivuta ndizipita ku Blantyre lolemba lachitatu ndi lachisanu for dialysis ndifunikanso mwina ndikhaleso ndi mashow bwanji ndipeze dialysis machine yanga ndizingopangira nyumba momwemo ndizikagwira ntchito zina komano unfortunately I think panali issue imodzi yopanga apanga implant machine aja ina ativuta koma it's a brand new machine ili mkati umo khala koma ulendo wotani mwafotokoza zonena kuti mu nthawi imene amadwala inali nthawi yoitsangitsa kwambiri ndikalingalira nkhani yogwirizana ndi ululu komanso ndi munthu amene chikondi chake chimaonekera unena kuti ngakhale kudwalako kuli apo amathabe ndithu kutuluka ndi ukakhala limodzi ndi anthu mwina mashow nchonga choti athenso kuthandizira anthu ena amene amayimba nawo limodzi ndithu mbande mphamvu zimenezo medically what does that say about strength yawo ya Lucius Band? Ineyo ndi munthu uja amene ndimamuona kuti ndiolimba mtima kwambiri koyambirira paja bwana amapanga suzandali so anakhalako matemu awiri of course ina sanamalize kubalaka nofiku apapa amandiuza kuti ineyo tili ndi msewu wovuta kuchokera apa kupita kwa Mbeya kukatulukira ku Longwe uko amene ndineyo ndisanasazike pa dziko lapansi pano ndikufuna msewu umene utheke koma msewu sungatheke ine ndisanakhale MP ndifuna ndibwerereso ndauza ndithanziri imene mukulionera ala ine achimwene ndili bwinobwino timapangana achimwene this time around anagula malo ku Mchinji segula farm ya chimanga akolola kwambiri and amanduza kuti chimanga chwenechi ndagula zigayo ndizipanga ufa ndizipanga process ndikagayireso anthu akudera kumeneko pano painde sine MP komano ndikadalira kumeneko amva kupweteka kuchokera ku chipatala kubwera ku nyumba kuno komano ali ndi function panja papa makhala anthu ambirimbiri ofuna kuonana nawo samakana amatha mwina kwaona atusa mpando akhala pacha mwina ali chikhalire ndi kuti munthu yali mwana akulimbikira akuvutika ndi nthenda koma akuthandiza anthu amene ali amasiye akulipirira na school komanso kupanga attend ma functions ena mutha kuwaona kuti pena amatha kuyimba atakhala pa mpando unali ndithu amandusa chimwene sindikupeza bwino koma beni mafona ndapita kwakuti pali mkulu inaso wa chipatala pafupi pomwe pamene timuyimbira foni abwera mwina zangu apasa pemikira kuti akathe kupanga attend function so ndi munthu amene ndamphunzira kuti ndi munthu olimba kwambiri opirira ndithu he was a giver yeah personally kwa ino I think so tunazajeza pambali kuti pali ma project ena amene mupanga rane yes, yeah. But adabwera forthcoming kuzapanga assist ineyo I'm into business sometimes apart from kugwira ntchito so ndikusegula event garden kuzomba ananduza anabwera amene ndibwere ndikaone ntchito imene magwira titapita kuja kukaona kuti I think function event garden iyi ndikupaseni zida zoyimbira zida zimene ndimayimbira ndikuona kuti
mwina sindikumazigwisa ntchito kwambiri ndikupaseni kuti anthu akazabuka event garden imeneyi akafuna PA system muziyapasa zinthu zimenezisi. Anali munthu wopereka, sikutinso zina zochita kundandaulira. Nimaona pamene pa anthu kaya madrive amene akhala nawo nthawi yayitali ine kuchokera ali ana kukula ndikuwaphunzitsa ndikumayendesa, even anyamata mbandi ndodandaula chifukwa anali munthu uchoti amapereka, osati kupereka kuti chinthu mwina watopa nacho, koma anali ndi mtima uchongofuna kupereka. Kamene tikongolo cheza kwatu, what's your greatest memory of him that you forever cherish? Ineyo nthawi imene ndingakumbukire kwambiri pena tikatha 1 ndi mtima woperekawo, 2 nyimbo zimene anayimba. Despite being a family health doctor, koma nyimbo zija ndi nyimbo zogwira mtima, nyimbo zimene ndakula nazo kundiphunzitsa, nyimbo zimene inenso ndizaphunzitsenso anaso. Munthu amene wandiphunzitsa chikondi, kupatulanso chikondi chimenecho, koma kuyima pa chilungamo ndi kulimba mtima. Anali munthu mmodzi amene amalimba mtima pa chilungamo. Inenso ndi munthu mmodzi olopena zimavuta kuti chilungamo chija choti chimadana ndi anthu ambiri, koma wandiphunzitsa kukhazikika pa chilungamo. Ndithokoza kwambiri Dr. Kaliyaya. Tathokoza. Zikomo. Amene adali a family doctor